Ahena Nyinya. Ahena Nyinya. Ahena Nyinya. M yila u hegen. Wa sha ishigh yam. A time Ikaba. Ahena Nyinya. U gbe kwase iyol a tsembelee ga. M er u kaa nahan vough. Gberom ka kwagh môm gbang. A lu a kpe ga, mo me kpe me tese u. Ka kwagh m soo vough je la. M ze ka hemban mo ga. Ka kwagh m soo vough je la. M bee kwagh la. Ngô Ban. Ngô Ban. Aye. Mbayev mban yem hana? Mbayev mban yem hen akôngo. A va ngohol ikpan a da verem shin iyol. Oyô, hide ve. M hide. Ei, awer a kwagh a va na mem ya. Mo kpa ka da hiden yan hen toho je ne. Ngu nôngon a nôngo. Ka er fere fere ge a tumem iyol. Een, me nôngo. Ei. Basen. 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 Basen ne? Wow. Ka iyol u ve m yila lu fatyô u lumun ga ye. Oyô, hide ve. Iyol u ngu eren nyi ki iyol? Wan nyinya kar mo ye. Mbayev mban ve ishima yem hana? Ma di me tindi inya kar. Okay. Oya m ya. Ka mbayev mban me lu ga ve pande u zenden sha gbing. Mbayev mban ve se ungwan kwagh ga cii. Hai. Oya o! Oya o! Oya va! Oya va, va nenge kwagh hana o! Ka nyi er? Ka nyi nyima wa? Ka ngu hala. A ka hegen hegen hen je ga. Jenge hen nahan, jenge. Ka nahan, kala va. Oh, wala de zo yo ga o, si ya ka, si ya ha ya. Wa a nyima nyima shin? A va gberen ne tu na a sôn tu kishi mana. Se yem, se yem, inja se yem. Ai, wala eren je ka ken ngu a dugh na. Ka lu u de due ne mnyande van ica nahan. Ka shin u va, u va er nyi? Sha mo u gu we. U nenge na. Tangu ha nya, tangu ha nya nenge. Ka mbe mba me lu ga ve pande u zenden sha gbing. Ka m ôr, m ôr mba mba, m ôr, m ôr kwagh ne ve mkimbi. Hai. Ve mba ve ta ve ityough, kwagh kpa ve fa ityough, kai. Due nôngo, nôngo va nan kwaghyan je kôron. Hai. Ngohol. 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 Ka m ngu m lu lam ne na ga? M hide na u sughun kpa. Orya wam Ahon. Hide yem pe u mough ve lu van hen. U da umbur hegen we lu ngu a ya. Hide yem pe u mough ve lu van hen. U umbur hegen we lu ngu a kwasa. Pepe, titan, kpe lu hegen ne ga. Ayiki, kpe lu hegen ne ga. Tu jia ga. Me kera ôr ga. To lam u kwagh ha to, we kwaghyan due mi va nam yô. Kwaghyan u nyi? Kwaghyan a? Kwaghyan u hegen nyian ga o. Eren zua ngu yan kwaghyan nahan. U ngu yan kwagh hegen nyian ga. Nenge jira mi yima u kpaa ga. Orya wam Ahon, hide va yima. Due va va yima, m soo me or a yima. Ana nya. Jijingi. Tsô me pine u kwagh ne. Nyen a da ku kav a saa kera? Nahan akaa na la, ne mba eren a mimi? Pine ka sha mi kpa. Adaaku kpa nyen lu dum u ga ngu nyen lan ku na ga. Nahan nyen sôr akaa na cii ve sha ci u mbayev nav. Nahan ikyav mbi shon u mbi sha ikev i ana? Ka ityô ga ze. Ka ityô i lu nengen sha mi. Ana nya. Ana nya. Ka we. Nahan lu ka mo yô, mo m kera ngu ityô ga. Ka we u lu nengen sha mi. Je m pine mer nahan lu ka mo yô, m kera ngu ityô ga. Ana nya. Er u fe nahan, kape mo ka fe je la. Tsô u fa cii kpa shi m pine u wa bee ze. Lu nahan u wa bee ze. De. Ana nya, de kwagh wen la. Kai. Fa cii man shi ka nyi u de pine pine. Fa we da ku ya nyi lu bum or. Kpa nyi bum ga. Sôr akaa na cii ve sha ci u mbayev nav ka ku mi ve. ngu sughun anumaior a Mbatyura man icuwankwase Mbatyura, da van shin inya. Anmgbian inya se sugh. Ityom i yange ne tindi se la kpa se da er. A time ikyav ngu her, ne ôr ne sha zwa na. Ka mo a time ikyambe, ne kpa ne la nem ga. Ka iyô yam i yila i ta yar la. Gberun ka kwagh môm, m gber or nan waran ga. Kper je, ne ungwa ku wankwase la. Ka sha mi, ingile yase kure i je ve, igen shi shighe. Igen shi shighe. Shin tse wase u a daa ku la, wan u a daa ku u mase ityô la, a hii a hingir a kondo. A doo kwase kpen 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 kpen, taver iyol. Nahan m soo mer, tôô Yesu ya. A de zua a nom ga, a tsua iti na na, a va ya kwagh sha mi. U ôr ka vough. M se u ôr ka vough. Aluer u tôôn Yesu ya yô, una zua a nom ga. Una la zua a mi kpa mnyom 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 mnyom, shi una hide va lu ya. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Ngwa he. M soo ganen nyi ijime? Ka u lu zough da hindi u nahana? Ganen wam, ka u kuren ken ityev je ne ga. M yar ken ityev, ka m kuren m da mem shin ya. Shi ma va yar a iker. U bee ter u. Ter u ya una lu a yar ga ze, i lu kuna. A nôngo ne pe kpe ne kpe kuaa. Kai, Tyô Daku. I er nan jim ve, u ze imôngo shin mo ga. Ka an a vende we, er we de ze shin mo ga? Ganen wam nyi ijime? Mayange, mayange, or môm kpa venda shin iyange mo zan imôngo shin we ga. Kwagh kpa ka ma kwagh ga. Kpa u nenge, yar ken ityev pepe, hide ku va mem, yar a ikie, aren nahan tugh ile kpaa ne ganen wam, mia ka i lu ga. M ngu a or venda venda mo ga. Venda mo ga cii ganen wam. Ka sha mi. Nahan va imôngo shin mo. Wen ye ka a zenden, mbagenev shin angahar ve nan fa tar ye. Ungwa kpa? Ungwa. U ôr yô, ayange ne m taver i taver cii, kpa m ker wan ian keng, m va shin. Nahan a doon. M sugh. M sugh. De m nyôr hen ya. Tyô Daku. Ngwa he. Nenge, ne wa ikondo hegen. Dedeen ne, lu ya ter wen akaa ga. Akaa a ter wase a? Akaa a ter wase nena? U va shi ga tsô, ve pase inyam ato. Ungwa kpa? Ya ga. Ormer wan yô, una ve jighjigh yô, ve a bume u. Ka ior mba i mer, ka u tsumen a ior gbem. Ormer wan yô, una ve jighjigh yô, ve a bume u. Ka ior mba i mer, ka u tsumen a ior gbem. Kpe je ka mba ôron kwagh a mi. Nahan mlu u Ter wase Daakuyange lu cuwan or, akaa a lu gbing, se kpa icigh se zan zan hegen ne, ya i gba lun ga, ma kwaghyan lu shin inya. Kuku. M er u ye. Man ungômakighir, Tiv ve taver kwagh. Je na lu ka ganden nyi ijime ga yô, man se lu anmgbian zan zan hegen. Ngu a saa mo m za imôngo ken a, m za imôngo ken a, m lu un ian ga. Nahan mo kpa mo m er zende m za ken a, m pase inyam ato. Kôr bugh nahan m nenge mi. Man or u ikav mbi Ter wase mbi lu sha ikev i nan, kpa nyen tesem nan. Nahan m kaa mer, ei, i lu hen nahan mba shin ishima pe i ver wam ga. Tem i hide kuu ma va kohol we, er se vande eren kwagh sha tsombor ken dooshima yô, gbidyen kpaa ijime. Nahan se da ngohol ikav mbi Ter wase. Se hide se va ver hitse ne. Se hide sha gba u Ter wase. Yôô yôô la hide, se kpa se bem. Ka kwagh la m van ngur ngur shin we ye. We u nenge nena? Akile da. Akile da ne ga. We ungwa u vesen va ôr u kwagh ker atô u sema ishima na, man ka kwagh u gema lu a iwasen sha tsombor ne cii nahan man imo kpa u wa gaa? Ka abunde ga u puu shin u wuese ga. M pine je mo u nengen nena? Tyôhomba, kwagh u va pinen la m ungwa. Shighe u fe nahan ka mimi yam lu un ve ter u a daa ku kyoso kyoso. U fe nahan. Zan zan va kar kpen. Kpa mo ngila nahan yam teren kwagh sha mi ga. Nahan me tsuugh ga, m fa ga. Kpa m fa ter u a daa ku yan lu u. Shi ka ken m fa yan kpe nahan una wundu wan dyako ken ijime keng. Nahan er m tar nyi nahan yô, shi pine un je. Gande henda. Tsô ha mimi yô, we gande gande kpa u ngu fan ga. Nahan mba m tar nyi icin ahôn ken ijime nahan, vea fa di nena? Tar nyi una fatyô u fan sha ci u yange ter u kpe ken iyol. Kpa ka mba m tar nyi je, yange ve tôô ve due mi u de gbihi ker a ter. Nahan ku, Ngula nahan er nan je ve ve fa ga. Nahan kpa, u ve hen mo jighilii yô. De mo kpa me wase u tôvon, ungwa kpa. Ka ior mba i mer, ka u tsumen a ior gbem. A henda nyinya o, a kpo nyan ikyum o. Ve! Una lumun ga. M fa una lumun ga cii. Una tuna vindi vindi. Una lumun ga cii. Ikyôdako. Kwagh u fa yô, yange ter u eren wan u iwuhe ga cii. Kwagh la ka a henda, ka a henda a lu a mi ye. A tuna vindi vindi, a tuna. Ka un. Kwagh u m ôron we la, me fatyô u eren we iyange, ka kpôô m er u ye. Ityô i Tiv ka u kuran anmgbian tse, kôr wou. Mayange, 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 me nzughul a wan u Kwagh-u-Daaku ga. A hina inya, a soo er una sôr, una ver mbayev nav dyako. Ugu? Een. Kande nyi jima? Me lumun kwagh la ga, me tôô. Tôô! Me tôô, me time kwagh la, me nenge. Me tôô, m ngu ken ijime. Kash! We kpa u ka u doon a mi ga? M ngu ken ijime. Me tôô ve. Ka un. Me tôô ve. Omer wan yô, una ve jighjigh yô, ve a bume u. Ka ior mba i mer, ka u tsumen a ior gbem. Omer wan yô, una ve jighjigh yô, ve a bume u. Ka ior mba i mer. Ashe ityôhomba. Inja i mbu i vungu ter u ne u fa i ze. Ka sham, ya tôvô se. U kuma ya tôvô se. A henda nyinya wa yuwe, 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 yuwe. A wa sha gba ungwa doo. Akile. Ei, Ikyôdako. U ngu shin ityô ve? M de sha ya nyi? Yange m kaa mer ior a ve kura kohol cii ne, ve va her ga yô, m nder yô, m ngu va kohol. Mo kpa m kaa sha ya, kaa mo er u yar shin ityev yô, mo kpa i gbe mo wer maa m gbe gben a inya van ye. Ka m sugh. Mba u sughun. Anngôm Kiriki. Nyom we kwagh mo tsumem juu. Kpa se a yam, m gba gben a inya van sha ci u Tiv kaa er, gambe u gba we nan kwagh, ka nahan m lu van ye. Nahan u yav nahan, gambe wou shi kpese we je. Ityôda. Ngwa he. U gambe kpehem kwagh ga. U lan yam, m wa zwa ga yô. Se til hen ne, kpa m ngu a jighjigh u nan me ngu a mi wan a mi ga. Tiv kaa er, shua wou ze hen ityô la ka una keren ihuma you. Mo a lu ter wase, nyem ne undu kwagh, kpa m fa ga, shi m soo fan kpaa ga. Akirada. Ikôda. Kwagh u umbur kwagh m lu ôron ne lu kwagh u ikyav mbi ter wase. M ker gbenda m da fe pembe i lu. Ve m hide m va yila u mo ma u gbidye kpaa ijime. Kwagh u anmgbian anmgbian se kohol se hide mi sha ci u mkpeyol u tsombor wase se lu ôron hen yô. Kwagh u ôr la, m ungwa, kpa m fa ga. U lu ôron kwagh ugen u shi se lu ôr kwagh ungwa yô, u va a mi ngin ya se kure. Wan ne tume toho ga. Er i ôr i kure nahan yô ga, m ngu ôron we wang. Me mo, m ngu hôr we shon u keren ihima, nan dem ker i. U ôron ungwa kpa mo ya se ôr hen se kure. Me dem ker ihima la. Ka sha. Una ve jighjigh yô, ve a bume u ka ior mba i mer, ka u tsumen ne ior. A henda nyinya o, a kpoghol inyam ityumbo. A henda nyinya o, a kpoghol inyam ityumbo. A time ikyambe ka nom mbatsa. A time ikyambe ka nom mbatsa. Er ivenge, mba zough shimi. Er ivenge, mba zough shimi. Aye, or ne nôngo kwagh ve. Er ivenge, mba zough shimi. Er ivenge, mba zough shimi. Aye, or ne nôngo kwagh ve. U wan tse ko. U wan ityô mba. M er ivaa, se mba yôôso hen nahan, i mbe ken we ijiir ngi. U fa u m yeren we kwagh ga, nan ngin kpa m soo m tseegh we. M mba mase kaven mer, terem a dagh ku, yan lu ikyav. Ikyav mbi sum sum ne je, man ikyav mbila mbi sha ikev i ior i tar wase mba ikura ne. Nahan m ver ishigh mer, me da hide ikyav mbi terem. Ka kwagh la m sugh mer me ôr u papa ye. U wan ityô mba, u soo hiden ikyav mbi terem we? M hide ikyav mbi terem. A de me kaa u, kwagh u wer ve u hii la ka kwagh u bo. Me yam kaan me de. Nahan tsô ngula m da de a ikyav mbi terem mbi saa pe nan la. De wer ve sha kwagh u hii la ga, u wam. U soo timin tsombor wou zee? Wer ve sha kwagh u kpe se yô, u vaa ga. Te kwagh mba i me, kwagh u mba tsa zough sha kwagh sha won je ga. Yeren i tu zough sha kwagh jighilii ga. Ayange mo. Wan wam mo enye. U da tar ikono? Ngohol ne kwaghyan ikyongo yan da kever wan ikono mba m da nôô. M nenge u tee ikyon yô. Hey. Wan doo kwase ya ga. Wan taver iyol, taver iyol, taver iyol, taver iyol, u na va er kwase la ga. Na kpa doo na. Ana nyô ya ba engo. Na doo. M gba teman kwagh ngu zan mo iyol. Ve ka nyi? M gba teman orya wam ahon. Nom u ngu tsan heregh ga. Nom u ka a yem wen u yem tashi u maa. I lu zan zan zan, a hide ga. Yange ngise la nahan yan due un yem tashi. Gba teman wam, yan orya wam ahon da hide ya ga. Yan kwagh huma gbong. Yan kama mi ya, m gba teman yan fatyô ga. Me gema ken i lu tashi. Me gema ken i lu tashi. Yan fatyô u yaven ga, m gba teman. Ma i ka ne due je, ngu hiden ga. Kwagh shon zan iyol dedoo, m gba teman. Kai, ngohol wam we ican iyol. Kape orya wam ahon ne kpaa lu ne? Ma u nenge or la ker ashe, u fa wer kape i lu la ga. Nahan kape i lu je la. Ai, ngohol m soo. Nomso mban ne kape i lu je la. Kpa ka ishima i wan. Kpa mo yam Aôndo nan nom ya ga. Iyan m er or la je. Kai. Ka u nan di mo ishima i surun hanma shighe. A lu a mough zan ma pe, ka u hiden ga, kpa ka a ôron er ngu zan una hide ga. Pe una zan ve una ôron ga, kpa ka a lu ga. We za iyol ga, kwagh man je a eren er asenge a mi kpaa ga. Nahan lu a ishima i wan ungwa ga. Ne sha mi, za iyol wam je la. Kwagh la m ve mo va ôr ye, m ôron nahan kpa. Wea kaan mo ku ishima kposo. Kape i lu je la, lu a ishima wan. Zenango! Zenango ne! Ma wan ne ka han ka yem. Zenango! Zenango ne ye! Zenango gba za fele. Zenango za fele, za hingir ter u a lu gberen tom ikô la. Za fese da ôr a kile va a ya, kpa za mer nyi iyol. Mary, ya ngu er nana? Guda er je ga. Ciki ma ciki ki tor ga. M gba teman a? M gba teman a? Oya. Due va ker ciki na u me yem ma. Ka ker ki. Ngo Sema. Ve nya yô, i di nan u a we ga, ve nya ka mi tôô. Tôô Sema. Ma gou, gou, gou. Kishi a civir ne. Ma, m gba maa tsô. Mama je. Tungwa. Tôô ve, tôô ki ve hake. Saa kpe mo. Saa kpe. Cir akaa ne, se kpa se nôngo. Anombo mba ior mba Ityura. Ityô mba Daaku ngu va pinen ikav i ter na. Man a pine je a due ken akôngo kpaa. Nahan ne ungwa yô, ne kaa nen nena? A sôr ya. Ka sha mi ne kaa a sôr hiar ze? A sôr hiar. Ne or a, inya se kure nahan, m za tam mer nyi Yesu ya la. Nyi or wen kpen kpen, shi mough, i mough lu wa cii, shi mough da vihi iti kila. Fa kwagh u u er yô. Kai, ash, we shai, we, ash, ah, ah, kai, ayo, emo me nyi ga tiati, emo me nyi. We, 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 we. Ka han hemba nyen? Ayange a mo. Ayange a mo. Me nyi aya ka ayange hegen a mene, er Yesu ya. Ka i nder je u memen ga. Ka di u vaan churu, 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 churu. Yesu ya. U za a na shin tarpav ga? Mbayev mba eren icigh ki Yesu ya la heen, kpa i lu gban her ga ye. Kwagh u Yesu ya i tar wase Mbatyura heen, i tarpav, ngu a wanger a wanger kwagh la wang je. U va ôr nahan yô, shi me tindi shin me za ken a? Za a na shimi, za a na shin tarpav je, i wanger sha. Me nyi de yôôso, i wanger ken waka. De yôôso, za a na shimi waka. Akile, u wan wan wam m nyi iti, m nyi wan un nahan ve mbu Yesu yam mbala mbu gbe wan. Pardon. Nahan cii ka mo u we iti kera ye, ka mo wa tsembelee dedoo. M nyi wan wam, m nyi wan we iti kera, Yesu ya ye bee tsembelee, ungwa kpa. U za ma je kwagh la una bee, ya imôm kpa u kera va ya ga. U tile msugh gbing. Ne u fa ga. U de Yesu ya gbe zan u wan iyol. Fa ga. M wa iti kera m bee ve. M wa m bee nahan wea jighjigh or di ze we ga. Lu or ma tseegh nana jighjigh ye. Orgen di ze we ker tse la ga. Nana jighjigh yô, i ker nôngo pepe man a iki ye. Kôr ase. Ai. Ka pam sugh. Mba sugh. Yesu ya ne za ingyôr yam er nyi iyol ayange kar. Yam fa ga yô, m za shin ior huna. Va wa icigh kila kpa, ki wase ga, ki za ha uange ga. Yange ngise ungwa u vesen ityôhemba, va mase kaan mo ye ka we, we u we icigh ki Yesu ya ye. Yange u fa a fa ga, yange u ve yô, ma m wôô icigh ki ne, mo lam nôô ma mo Yesu ma yem a bee wang je. Wan gbe iyange ne ga. Ake! Ake! Akele! Due, due va hen. Ake, ka nyi kwagh sha m lu yemen m ôr we? M kaa u me er nyi? Ka ma nda gbe ihange shin ijande. Ihange la ngi hana? M hen me ve ishima hide tsô se da gbe nongo. We, ve ishima za ne hide. Henge. Va ya va, ka kwagh ga va. Va ya va, ka kwagh ga va. U tôô ngu a môm yô, ka ku u keren ye. Va. Va, ka kwagh ga va. Va. Ake, kuma shon u ior nôngon a mo. U fe me kôr u kôr me kange me gbe je ga. Nôngon ga. Va, ka kwagh ga va. Ake, a lu za we me ma mi ga. Ungwa, a lu za we me ma mi ga. Me ga, a lu gbijen we man u za we yô, m ma mi ga. Gema, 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 tôô we sha. Ngama o, ngama o. Tôô we sha, tôô we sha, tôô we sha, tôô we sha. Ve tôô we sha, tôô we sha. Ai! Ngama, ngama. Tôô, tôô we sha. Mba se kuma pe u nan kwagh mo ya ne. U ngu soon u vihin wan u? M vihin un u nyi? Ka wan u vihin ve ishima gaa? Wan ngu zenden sha angahar. Ka mo me er kwagh ye. Ungwan ne se u fan kwagh môm môm ga. U taver ityough. Ihange na wan ne da gbe ihange shin wa. Ihange ngi hana? Ôron a ôr kwagh wan ne kpaa. Mô kwame. Mô kwame. Ngu u wan we ya ne. Ngu u wô. Na mo da va mba kwagh wou, va pine kwagh wan ne. Mo za mo da ôr mba kwagh wou. Wan taver wan ngu, mo u wan we. Mo nenge kwagh lu eren ya ne. Wan taver wan, mo u wô. Yem mbe wan ne. Yem ki nyôr ve ikpela ki iyol. Nyôr, nyôr, nyôr ve ikpela ki iyol. Ngôm Tyôhomba. Akile. M nder ve. M nder ne. M se ve, ngôm, u nder ve ga. Akile. M se ve. M sugh. Ityôda, ka nyi u tindi wan ye hen mo? Man ivo kpa i lu hen inya kpeneghe. Ngôm Akile, ka i er je m tindi me kar a kaa ne. M nder yam kar iyol kpeneghe, a hoo zwa mbuku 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 mbuku. I ve yam cii, m er u nahan, i nôngom ku ken iyol. Ka iyol i se tseegh je, i zer her a u nengen a. M er u ne. I taver mo m tindi me u kpa va, va wasem nengen ye. Kuno. Hur ne yô, ngu tesen a mo a? Kpa shighe ne ka shighe u a mua ga. Ka kwagh u taver mo je la. Shi wasem mbatyura ne cii, m ungwa i ler ku, i ler iyange ne ga. Kwagh ne za va hana? Taver we nan mo ka taver mo. Mo kpa i mase lun je, Akile, ka hii yam je, shi m nenge da kwagh ne hen mbatyura je ne. I mase lun je. Kwagh ne ka a mua ga. Kwagh ne ka a mua ga. Terase ma ve. Ne ku ve ga. Soo. Yô, pande ve. Ban ne. Orya, kwagh u kpiligh iyol i iyol u or wou Tyôhemba. Ka nyi ere? Shin se lu yaren la ivyo kpe. Hegen ka ivyo tian kurun ne. Ivyo tian a? Ivyo, ngutukumba ivyo kape ve lu indi je ne. Terem, ka mimi, se mba kurun yô, se va tar ikpelaior yar hen yar u kenger kwagh. Ma se lu je, m ngu a nengen ibyam u a la ga. Man ka nyi kwagh u van huror wam inya ne? Ka nyi kwagh ne? Kwagh ne ka nyi kwagh ne? Kpiligh iyol. Nenge, ker ma kwagh mben a zwa. M za shimi. Za sha mi. M ngu a ga. Tyôhomba. Yô, Ganijô. M sugh we. M gba sugh. Nenge se ne ôron nen kwagh u gbe u a yô, Tyôhomba yô. U va hen mo yô, ki ityôkyaa ya mua. Mo kpaa m nenge a mi. Tse ga mua ne. Nenge. Nenge iyol you ga. Kpa de shi me pine ve shi ve ôron mo. Tyôhomba, lumun a kwagh ne kpishi ga. A kaa we ne, a mua keke eren hen tar ne, man u a ve her a na ne a kar inja. Nahan m ngu yilan ne mbatarev mba ityough ki tarev man ityôtar, va nen cica cii ve ôron nen kwagh ne, er mo ôr Tyôhomba kwagh ne, una nenge a mi ya. Tyôhomba, m nenge a ihyaa i ya wou. U nenge i ler kpe ki ityô ga. U nenge ihyaa i teme ker la ga. De. Nahan Tyôhomba ngu pinen we ne nahan hegen yô, ikyaa i ihyaa ne ia er nena? Ôron se nen, Tyôhomba una er nahan ikyaa i ihyaa ne. Ve kaa we sôô. Gande wam Ahenda, ka kwagh M due won ve tar la mi je la. Man iondo kuran iyol je. Tsô hemba daa ku di cie ga. Sôr hiav. Tsô u nenge, u lu yôô yôô. Vieren i lu hanma kwagh una doo. Cie ga. Ayom mba tsam, ve tema tsam u shin iwanger. A henda nyinya wa tsam gege, tsam, tsam, tsam. A wa sha gba hemba tu. Vese tape msugh. M kohol we hen a doon kpen kpen. Kwagh zam iyol. Cii ki nyen u va wa ingyôr yam hen ne? Cii ki zan ha ange ga. Man cii kira je ka hemban vihin una vihi iyol. Fa taver mo. M ve mo ma va ôr u ye. Ku kuno. Cii kira za sha ange ga. M ngu cii ki hemba cura hen je. Ya ma u ngu pu cii kira ga. Ma m wa cii kira za sha ange ga. Cuku cuku ga. Ka mo mo ngu va. Kai. U va vihi icigh kira. Nahan ze? U va vihi ne maa icigh kira tugh. Tsô ngula nahan mo me er nena? Wua icigh kira kigen, kwa nan me yange ki. Aluer nan shi va vihi ne maa her yô, ka i na.